Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal musannif rahimahullah wa adama nafa'a bi ulumihi fid daraini, amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Illa tansuruhu faqad nasarahullah, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya itsnaini idh huma fil ghar, idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana." Hadirin hadirat jamaah sekalian yang tiang muliakan, akhinal kiram, akhina fillah, al-mukarram, sahibul majlis, Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Syafaat Habib. Mudah-mudahan beliau tican panjang umur, tican sehat wal afiah, tican segala hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala yang luas, yang halal dan barokah. Dan mudah-mudahan juga beliau diberikan keberkahan oleh Allah di diri beliau, ilmun beliau, istri dan anak-anak keturunan beliau, begitu juga madrasah yang dipimpin beliau. Mudah-mudahan anak-anak santri, santriwan yang lahir di madrasah ini menjadi turos atau penerus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga mudah-mudahan seluruh jamaah yang hadir di majelis ini juga mendapat barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah laki, jamaah perempuan juga mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican belo umur, panjang umur, sehat wal afiah, tican rezeki yang luas, halal barokah, tican aman tentram, tican insya Allah subhanahu wa taala segala hajat niat mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat jamaah sekalian, pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana pada hari ini kita sudah memasuki hari kedua dari tahun 1447 yang secara zahir jaq beromboq umur nggih, namun usia berkurang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan napi aktivitas amal-amal soleh tiang pelungguh sami selama satu tahun, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dosa-dosa tiang pelungguh sami tahapusang atau tampunang siq Allah Subhanahu wa taala. Maraq kelebihan dengan saq bace doa akhir tahun. Tarik ke bace doa akhir tahun, wi. Araq saq ndeq mace, araq doang. Wah engkah, wah ngebang, ampun dateng. Jaq burung no mauq mace nggih. Jarin hikmah niki, lamun bace doa akhir tahun niki, apuh ni setan. Setaun-taun kare lelah pelauq pedayaan. Gaweq dose uni nggih. Muq nani muq bedoe, muq tampunang aran dose anu ni gedek saran setan. Nah, ye hikmah tiang pelungguh sami, maka doa niki nyanter tetesuruq. Lantaran doa itu juga bisa merubah takdir. Ad-du'a yuraddul qada. Doa itu juga bisa merubah takdir. Sebab bedoe tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tepelihara leq selapuq napi saq ndeq kayunang. Misal oneq bekunut menggih, napi oneq bekunut, oneq kelemaq, "Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait." Ya Allah, pelihara kaji kene nggih. Leq selapuq kejahatan saq tepiaq siq Allah Taala jelo nike. Leq napi saq ndeq demen, leq kejahatan, kelengean jelo niki ye tepelihara siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Make ye basen Datoq Muhammad Najmuddin laeq napi basen beliau, "Idza qallad du'a nazalal bala." Lamun kurang tat bedoe iku turun balaq. Teturunang balaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie mawinang penting gati tiang pelungguh sami bedoe. Mawinang niki mari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saq masih tican umur sampai detik mangkin niki dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah walhamdulillahi ala ni'matil iman wal islam walhamdulillahilladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah sekalian, salawat beserta salam semoga terus tercurahkan kehariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teriring dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat jamaah sekalian, mangkin niki bulan napi aran mangkin? Muharram. Bulan pire? Bulan sekeq. Oh, apalah mangkin. Coba dadar sebut selapuq. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah, Zulhaj. Jari mangkin ampun tepiaq jari bulan Muharram niki sebagai tahun baru Islam, nggih. Jari diambil dari hijrahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari peristiwa hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berawal dari kebencian orang-orang kafir. Orang-orang kafir yang pada asalnya laeq, nggih, selapuq demen, selapuq cinte jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun setelah turun perintah Allah, setelah 3 tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah secara tersembunyi, lis-lis entan berdakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam 3 tahun. Nah, setelah 3 tahun, turunlah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memerintahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adin saq side terang-terang tan siarang agama Islam. Fasda' bima tu'mar, manik Allah, wa a'rid 'anil musyrikin. Nani ja Muhammad, terang-terang ta siarang agama Islam dan dendeq dengah-dengah unin dengan kafir. Nah, ketika niki ampun taek baginda Nabi jok Sofa, bukit saq dulat mulai sa'i niki leq dengan saq lalo umroh haji lemaq nggih. Mudah selapuq lalo mauq nggih. Melet lalo, tiang sewah lalo masih melet temalik. Melet ada seiring Tuan Guru Syafaat laguq milu benteh basen Tuan Guru-Tuan Guru saq jari anu niki. Selapuq Tuan Guru-Tuan Guru ni surut milu nggih, laguq ongkosang diriq. Ongkosang diriq base nggih. Laguq beliau jari ndoh bebase. Nggih. Laguq niki selapuq kacet bedait saq napi saq jari-jari anu niki jari pelampaq-lampaq haji, travel-travel ni milu enteh. Laguq tesuruh ongkosang diriq. Jari ketika taek baginda Nabi leq Sofa lalu memanggil kaumnya. Falamma ijtama'u, yen wah kumpul kaum baginda Nabi, ampen bebase baginda Nabi. Nah, ni yang becerite base Nabi. Aran perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menerangkan napi syiar agama Islam niki engkah adeq ndeq tersembunyi. Yang penubasa Nabi, "Hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih?" Nah, ni yang cerita am. Apakah ape soneq becerite ni yang sadu selapuq base Nabi? Berkata selapuq jam kaum Nabi niki bejawab, faqalu jami'uhum, selapuq kene nggih unie. Sengaq kembe, ape alasan base Nabi sebecat lalo kene nggih? Oh, alasan Muhammad, ma jarrabna alaika kadziban mundzu nasy'atika ilal ana. Sengaq aku ndeq wah dait tem berugung leq masih lahir, baru lahir. Ndeq wah berugung. Nggih. Uye paling modoq kan haram berugung no. Lampaq silaq lo ngaji tuan guru masih nien berugung ustaz nggih. Mbe wah dateng tuan guru ni jalan no ni lau kenyeken masih tu balik. Nggih. Becat jari dengan berugung desada. Ia pun basen Abu Lais As-Samarkandi, "Wal mu'minu," orang-orang mukmin, "huwallazi yakhafullahu ta'ala bi jami'i jawarihi." Dengan mukmin niki adalah orang-orang saq takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq seluruh anggota perane. Mbe ye panca indra penentang, takut leq urusan penentang. Eleq masalah napi aran niki, ate, takut leq urusan ate. Eleq pandangan, takut eleq urusan pandangan. Eleq napi masalah perut, takut masih eleq perut. Terus malik masalah ime, takut ndin mele deman barang-barang saq haram. Naen, kentok. Jari yang seluruh panca indra niki ye sin takut, ye tanden dengan beriman. Basen Abu Lais As-Samarkand, alamatul khauf, tanden-tanden dengan takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzharu fi sab'ati asya', taun jelas, taun nampak eleq pitu macem. Awaluha, saq pertame, tanden dengan saq takut, lisanuhu, jaga elaqat. Pertame, minal kadzib, eleq berugung. Ni ye paling modoq sarang berugung. Dengan nine mbe kebecan berugung. Mbe taun becan berugung, araq masih kepeng mun selakian. Obih, unie, laguq masih katet. Betul ke tuah? Girang berugung ya, enti. Terus napi endah tengkirang berugung? Eleq bijen tengkirang lalo. Inaq, ibu, enting kepeng unin. Ndin araq unin sili. Terus lalang seberaq bare ngone-ngone mun nangis anak, mah menu unin. Baru jadi naraq unin. Nggih, baru jadi naraq unin. Nah, jari memang ye jari karakter bije no terus lemaq pokok nang inde ngan nangis julu aden tebing kepeng. Timaq ndeq araq lemaq jaq tetepen berangen anak ket nu wah araq kepeng inaq abdi ni. Nggih, jari karakter, jari lamun bije jari niki girang nyumpaq nentu dengan toaq ne girang nyumpaq. Tu jari, ye madrasah pertame soalan nggih. Lamun besiaq bije-bije tu duah bae bekanak-kanak niki mun girang nyumpaq kanak kene jaq berarti ye mun dengah leq dengan toaq. Nah, ni aku ni keluar kepeng jok mamaq. Timaq ndeq beli kepeng, bareng nangis, wah, awe ya tebing sian. Wah ketagihan, jari karakter nggih. Angkat timaq jaq bije jari dendeq. Engkah kuat lu kepeng, base serian mau kental lam bareh base. Laguq dendeq janji, sere nangis langsung ental lah. Nggih, mut milih didik bije jari, nggih. Laguq ni nyerangan berugung julu. Ndaraq kepeng ku ni. Laguq bare dia nangis mut. Mun be akan berugung araq kebecat aran berugung nggih. Nah, antara becat berugung. Terus saq kedue malik sebecat niki leq urusan lidah. wal ghibah. Ngompet. Paling maiq niki nggih. Ande tetokol kance due, mu terus dateng batur bareh memulai sekeq. Saq kedue nah dateng niki en pikir ape ni saq ngompet. Nggih. Kemudian napi endah? Wa namimah. Nah, ni dengan namimah niki girang pelituk-pelitik, oh, ni. Wa kalamul fudul, dait ngeraos saq berlebih-lebihan. Berembe tetapi diriq mule saq mule laguq mudah-mudahan saq tau berajah nggih. Mun bapa tiang doang dikemaq tau badeq niki. Wa yaj'aluhu masyghulan bi dzikrillahi ta'ala wa tilawatil Qur'an wa mudzakiratil ilmi. Wa mudzakaratil ilmi. Saq mule entan elaq niki tepiaqat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq ie siq berzikir. Ie siq berzikir jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kesengken, engkah sembahyang doang, araq ne bewade kepelon tan bebekiq zikir ni. Baruq ne 5 menit tetep bekiq zikir. Nggih. Terus lueq di antara jamaah tiang pelungguh sami, Muhammadiyah jani kanggo zikir lho ni. Salafi Wahabi kanggo zikir. Laguq inggas Jumat muniah kena meno paling julu noleq ndeq milu zikir. Tetu atau ndeq? Iya, nggih. Nah, jari yen tesuruq wa tilawatil Qur'an, kemudian ye siq baca Al-Qur'an, dan ye siq muzakarah tentang ilmu. Ye, yen terjaga saran elaq. Nah, niki tanda dengan takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ie pese perepot diri siq zikir, baca Qur'an, muzakarah ilmu niki ka beratan nggih. Ie berat. Nyanter sin berat nggih, demenat, berhang ngerasa senda dolor njaq kedemen teh. Ie demen. Nah, niki ie manik bagian Nabi. Jari Nabi niki laeq ndeqn wah girang berugung nggih. Ie unin, ie sehingga kata kaumnya, jari alasan sadu ile ape saq ndeqman becerite Nabi niki. Ndeqman becerite tentang napi saq ie unin becerite. Laguq ketuan julu, ande ke becerite nani yem sadu atau ndeq? Selapuqn bejawab kena na'am. Nggih, Muhammad tu ni. Apa alasan basen Nabi Muhammad? Terus ie pun beruni, "Sengaqn pelungguh Muhammad ndeq wah mauq, ndeq wah bedait, ndeq wah dait tem tao berugung. Ileq laeq jangke nani." Ie pun terus langsungan napi saq unin becerite Nabi. "Anqidzu anfusakum minan nar," basen Nabi. "Pade selametang diriq ileq api nerake," basen Nabi. "Inni nadhirul lakum min adzabin alim." Niki manik Allah. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiapkan bagi kalian semua azab yang sangat keras. Di situlah ton mulai berubah terus sikap dengan kafir, termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Faqala lahu Abu Lahbin, ie pun beruni Abu Lahab demen Muhammad niki, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana?" Oh, ie gawe pesopoq-pesopoq empuh jok keti yem tenaq jok agame saq baru saq mom jauq unin. Muyem senaq tenaq sugul jok eleq agame saq tadi asil papuq baloq tu. Ie unin Abu Lahab bejawab, sehingga turunlah perintah Allah, ayat Allah menolak kalimat daripada Abu Lahab niki dengan turunlah perintah Allah yang berbunyi, "Tabbat yada Abi Lahab." Niki awal mulai kebencian. Terus semakin benci, semakin benci. Tabaddala hubbu Quraisyin lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bergantilah kecintaan orang Quraisy kepada baginda Nabi dengan kebencian. Engkah demen mumeriq jari nggih. Mun ha meriq-meriq biase, lantung sai saq berkaitan dengan Nabi Muhammad nun meriq, sehingga dengan-dengan saq tame jok agame Islam, Tesiksaq jangke mati macem tan, tapi araq engkan tao tukul, araq engkan tao ngeraos, entan tesiksaq siq dengan kafir. Wa qurbuhum lahu bu'dan, saq rapet-rapet leq selapuq nu jaoq doang jarian. Wa sidquhu kadziban. Nabi laeq benar, jangke mauq gelar Al-Amin. Ketika Nabi berumur 33 taun. Ye, 35 taun, Nabi niki side saq aran Ka'bah sampin geriq saq aran Hajar Al-Aswad. Tu taun mauq gelar Al-Amin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan mauq gelar laeq selapuq di antara kabilah-kabilah, suku-suku saq araq leq Mekah niki berhak mele koloq Hajar Al-Aswad. Laguq sai berhak niki kan selapuq mele, akhir sampai terjadi yang sampai perang waktu itu yang pun tepiaqang tahkim. Jari yang tepiaqang tahkim, meni benta temaeh munien. Muq sepakat laguq, sai saq paling julun tame lemaq juk masjid, ie wah berhak. Mun ndeqn tedem dengan kafir selapuq nyeke menah. Ternyate saq paling menah muq tepetedem siq Allah Taala. Saq paling julun tame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban mereka? Mereka, "Radina bil amin." Ride juk Nabi Muhammad. Ari menggelar Nabi Muhammad aran Al-Amin yang terpercaya. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berembe entan ambil tindakan ketika nike. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun kelah surban, ie taun koloq Hajar Al-Aswad. Ie pun suruq seluruh kafilah-kafilah, ketua-ketua niki demaq selapuq. Ie dateng atas, ie pun demaq siq Rasulullah, sehingga seluruh peranu niki, perselisihan niki menjadi damai. Niki ruen sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecerdas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga aman, sehingga ie pun teparan aran Al-Amin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq ketika sai petaek sendeqman taek ni mauq keselit betis Rasulullah. Isiq angin, pengitan jangke pegeriq diriq entomboq betis sena Nabi. Nah, niki ruen baginda Nabi niki jangke piaq pegeriq betis sen. Nggih, jangke pegeriq diriq karena betis sen penggitaq. Oh, mangkin mengaku cinte juk baginda Nabi, mengaku tiang pelungguh sami menjadi umat Nabi yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, namun pelaksanaan ndeqman ie. Biren contoh lueq di antara umat Islam, nggih, mangkin timan jaq wah toaq-toaq masih beselane konteq. Nggih. Sementara dalam hadis Nabi tersebut, Nabi manik Nabi, "Al-fakhidain minal aurah." Impung niki bagian daripada aurat. Dendeq lu pengeleng-eleh juk bilang jalan, nggih. Jangke-jangke toaq sangkaq menarik bije jari miu ni nasehat. Dendeq beselane konteq. Nggih. Sehingga niki bagian daripada aurat. Laguq lebih parah malik saq nine mangkin. Berembe entan parah, solah, kelambin solah, sekerudungan solah, selanen ketat. Mualik kan koloq selane konteq ili due. Semule saq taun tekoloq selane konteq niki leq dalem. Laguq selane konteq tekoloq leq duah mangkin ketuan. Cobaq nani lampaq demin kelemaq-lemaq te eleq araq aran anu SDPDN, IPDN. Te ye pasti miaq dait dengan nine mame tekumpul. Saq marun ape run tungkil mem sermin no tu. Laguq ancambe maraq niki sifat dengan mangkin tiang pelungguh saq mame doang badan tesemel menon data beselane nggih. Yaq koloq selane konteq eleq duah, selane dalem eleq habelu eleq dalem muketat malik. Nggih. Masya Allah, berembe ruen sifat. Ye wah ruen akhir zaman nggih. Ye saq solah tanpa diri laguq ternyata itu tidak baik. Nah, jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berganti kecintaan orang-orang Quraisy niki setelah teperintah siq Allah Subhanahu wa taala, Nabi mengajak mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala. Wa sidquhu kadziban, kebenaran Nabi Muhammad itu menjadi bohong. Engkah nanggepen kena. Wa amaluhu huzuan, amal mereka moloq-oloq dong puruqon dengan kafir, dengan Quraisy. Wa dzalika mundzu da'ahum ila ibadatillah. Ampun mulai sewah Nabi Muhammad diperintahkan oleh Allah mendapat risalah mengajak umat kepada menyembah Allah yang esa. Wa aba alihatahum, laguq Rasulullah sallam mencela Tuhan mereka. Berembe ndeq cela, coba. Wa nasaba kulla man abadaha ila dhalal. Kemudian Nabi bebase, sai-sai sesembah patung, ye sesat, base Nabi. Ye sesat, base Nabi. Bede lamun dengan Kristen meni ni, araq anak kan tame ojok agame Islam. Mu terus tekawin, wah, demen wah lalo mutul laguq ini laun nerimaq untuk nani ni araq keluarge sugul. Ye sesat tu ni, ndeqman mendapat petunjuk. Ye ni dengan Kristen, dengan saq tame anak, saq tame Islam, dait menantu, masih paran sesat ni mendapat petunjuk. Niki Kristen. Lamun niki je memang jelas. Tebangsang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi mencela tewade Tuhan. Terus sai sesembahan niki adalah termasuk dengan sesat. Kenapa? Secara akal sehat nggih, piaqang diriqin batu kayu, bahkan emas, perunggu macem sin piaq, araq siq tepung, araq kurme, ite piaqan sendiri, anak nie piaqan sendiri, mun nie sembah. Semain teparan daraq akal siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, ie ampun mulai mereka itu lalo jok keto saq aran Abu Thalib. Wa talabu min ayyamna'ar rasul an sabbi alihatihim. Eh, Abu Thalib, balaq anak semeton muni. Engkah wade-wade sembahan aku ni. Dendeq paran bungul endah muni. Wa tadlili abaihim, dait papuq baloq omno masih saq milu sembah patung no selapuq sesat. Ie unin kene munani. Kene ketu unin dengan Abu Lahab, unin kene Abu Thalib. Faraddahum raddan jamila. Laguq tetolaq siq Rasulullah dengan tolakan yang baik. Siq Abu Lahab, Abu Thalib dengan tolakan yang baik. War Rasul mustamirrun. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus menerus fi nasriddin, pada menyebarkan agama Islam, wa i'la'i kalimatillahil haq, dan meninggikan kalimat yang benar, ndin mili baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apa yang terjadi? Niki pertama kali, kedua malik ke lalo. Ie nuah serminang baginda Nabi terus menerus menyebarkan dakwahnya dan menolak pamanan untuk adin saq engkah telah adin saq dendeq bengan lalo siq agama Islam. Malik kan datang saq kedua, letu kene Abu Thalib. Apa unin dengan-dengan Quraisy niki? Inna la nasbiru ala syatmi abaina. Eh, Abu Thalib, unin, ndeq sabar. Isiq anak semeton nem tie saq caci maki Tuhan aku ni. Anu papuq baloq. Wa tasfihi uqulina, uqulina. Ihtiram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Indal Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim. Mudah-mudahan beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat dan panjang umur, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dari beliau, ilmu beliau, keluarga beliau, madrasah beliau, santriwan santriwati beliau, dan mudah-mudahan keluarga keturunan beliau juga mudah-mudahan menjadi anak-anak yang alim alimah, hafiz hafizah, dan mudah-mudahan dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa Taala kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan apa yang menjadi hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekali yang ikan kecil sekali doang. Paling beliau belo-belo. Napi unin dengan kafir, ndeq sabar entam saq celaq bapaq-bapaq, papuq baloq, dan mun paran bungul ndeq naraq akal. Siq anak semeton Abu Talib, mubalaq antu bas. Kabingan wade-wade Tuhan, kambin paran bungul. Wa aibi alihatina. Mencela juga tuan-tuan. Fa imma an tamna'a ibna akhika wa imma an ta'dzana lana liman'ihi. Lamun mendeq side ye tegah anakem, aku izinang maeh tegah nionin dengan kafir. Fada'ahu ammuhu, yang pun tempuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok sai si paman. Wa talaba minhu an yamtani'a khaufan alaihi min Quraisyin. Antunasan jok baginda Nabi, adeq nengkah yaq siar agama Islam, sengaq mar ape ndeq kekerasan dengan kafir nggih. Keras laloq dengan kafir, ye mun khawatirang isiq Abu Thalib. Namun napi yang terjadi? Fa abar Rasul, ndeqman telah baginda Nabi. Napi basen Rasulullah sallam, "Wallah, demi Allah, wahai ya ammi, demi Allah, wahai pamanku, la wada'u syamsa fi yamini wal qamaru fi yasari ala an ada'u hadzal amr." Demi Tuhan, wahai paman, andene jelo tekoloqan leq kanan, bulan leq kiri, ndeq yaq pentelahan yaq siarang agama Islam, yaq tenaqan pade betauhid jok Allah. Ma fa'altu hatta yazahullahu au ahlaka dunah. Ndeq yaq mentelah lamun yaq ndeqman nampaq agama Islam leq bau dunie dait tehancurang selain dari agama Islam. Ie basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menapi basen tuaq antare paman Abu Thalib, faqala ammu, "Idhhab wa qul ma ahbabta." Awan lampaq menuju tati, napi saq yam kayunang basane terus, fa wallah, laguq demi Allah, basen Abu Thalib, "La uslimuka abadan," ndeq yaq serah jok dengan kafir, basen amasai niki belen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siq kebungul akal malik saq ketelun mu dateng. Malik ape ni? "Eh Muhammad, tunin jauqan seorang pemuda, anakan menjauq aran Ammarah ibnul Walid." Ape aran? Ammarah ibnul Walid dateng menjauq, "Eh Abu Thalib, ni anak semeton gagah solenges, ie pelihara aneh, beserah Muhammad, ie mati enu ni." Wah, bihakalan, nggih. Mun mule dengan berakal, acong doang bete-bete anak kene ngamuk. Mun ie nani, nggih. Laguq belo cerite, lemaq cerite malik Al-Mukarram, bareh kediq bagian tiang niki engkas kediq-kediq, nggih. Insyaallah lemaq sambung cerite niki, nggih. Mudah-mudahan aden timbul rasa cinte, terutama di dalam tiang pelungguh sami menyebarkan agama Islam. Aden dendeq ie tetajah bije jari, aden bije jari keluarge no dendeq engken dendeq jangke ndeq girang lalo ngaji. Laguq rue-rue antare jauq bije niki. Sekeq kita tu mbaq anakan. Nggih, ustaz niki, insyaallah. Assalamualaikum. Wallahu a'lam bissawab wa ilal marjil ma'ab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.